Mat bago, no corras. Mat bago, no corras. No corras. चलो चलें. चलो चलें. Vamos. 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 देखो. Mira. देखो. Mira. मुहतात रहो. Ten cuidado. मुहतात रहे. Ten cuidado. Ten cuidado. चलो वॉक करो प्लीज़. Camina por favor. Camina por favor. शुक्रिया. Gracias. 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 एक मकड़ी. Una araña. Una araña. Una araña. नहीं. No. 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 मत छूना. No la toques. No la toques. मत छूना. No la toques. दरवाज़ा बंद करो. Cierra la puerta. Cierra la puerta. Cierra la puerta. अपने हाथों को धो लो. Lávate las manos. Lávate las manos. Lávate las manos. बहुत आला. Buen trabajo. Buen trabajo. Buen trabajo. आप क्या पीना चाहते हो? ¿Qué quieres tomar? ¿Qué quieres tomar? क्या तुम दूध चाहते हो? ¿Quieres leche? ¿Quieres leche? ¿Quieres leche? नहीं, शुक्रिया. No, gracias. No, gracias. No, gracias. मुझे पानी चाहिए. Quiero agua, por favor. Quiero agua, por favor. Quiero agua, por favor. कोई मसला नहीं. De nada. De nada. De nada. मुझे माल्टे का जूस चाहिए. Quiero zumo de naranja, por favor. Quiero zumo de naranja, por favor. मुझे पानी पसंद है. Me gusta el agua. Me gusta el agua. Me gusta el agua. क्या आप मज़ीद पानी चाहते हैं? ¿Quieres más agua? ¿Quieres más agua? हाँ, प्लीज़.
Sí, por favor. Sí, por favor. کیا آپ ناچ سکتے ہو؟ ¿Puedes bailar? ¿Puedes bailar? ¿Puedes bailar? زبردست. Fantástico. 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 ہاں آپ رقص کر سکتے ہیں. Sí, puedes bailar. Sí, puedes bailar. Sí, puedes bailar. میں ڈانس کر سکتا ہوں. Yo puedo bailar. Yo puedo bailar. Yo puedo bailar. ہاں کر سکتے ہو. Sí puedes. Sí puedes. مجھے تم پر فخر ہے. Estoy orgulloso de ti. Estoy orgulloso de ti. میں آپ کے ساتھ خوش ہوں. Estoy contento contigo. Estoy contento contigo. بڑا. Grande. Grande. چھوٹا. Pequeño. Pequeño. نیا. Nuevo. Nuevo. پرانا. Viejo. Viejo. سخت. Duro. Duro. نرم. Blando. Blando. چوڑا. Ancho. Ancho. تنگ. Estrecho. Estrecho. سستا. Barato. Barato. مہنگا. Caro. Caro. آرام دہ. Cómodo. Cómodo. بے چین. Incómodo. Incómodo. مضبوط. Fuerte. Fuerte. کمزور. Débil. Débil. گول. Redondo. Redondo. مربع. Cuadrado. Cuadrado. خوبصورت. Bonito. Bonito. بدصورت. Feo. Feo. پرانا. Antiguo. Antiguo. جدید. Moderno. Moderno. صاف. Ordenado. Ordenado. گندا. Desordenado. Desordenado. بڑا ہوا. Lleno. Lleno. خالی. Vacío. Vacío. فارغ. Libre. Libre. مصروف. Ocupado. Ocupado. صاف. Limpio. Limpio. گندا. Sucio. Sucio. کھلا. Abierto. بند. Cerrado. Cerrado.